Witaj! Negatywne wibracje ego stworzyły struktury kolektywne na całej planecie Ziemi oraz struktury u każdego człowieka, które wszystkie są ze sobą powiązane. To był ważny wstęp. Im więcej jesteśmy świadomi o strukturach i wibracjach ego, tym więcej i szybciej stymulujemy rozkład struktur. Nałogi. Większość ludzi ma pewną część struktury ego, bo struktura ego ma dużo różnych części, ale większość ludzi ma strukturę nałogu. Ja miałam akurat kilka takich części struktur. Różnego rodzaju nałogi. Narkomania, alkoholizm, nadużywanie tabletek, destruktywne jedzenie, nikotyna, papierosy, no i jeszcze może kilka, których w tej chwili nie pamiętam. Ja się śmieję, bo to jest fantastyczne, że ludzie niedługo pozbędą się wszystkich nałogów, tak jak ja się pozbyłam. A więc negatywne wibracje ego stwarzają u człowieka myśli, uczucia i zachowania, które prowadzą do nałogu. Człowiek zaczyna czuć, że chciałby spróbować czegoś, obojętnie jaka to jest substancja. W tym samym czasie tworzą się myśli, które doprowadzą do tego czynu. No i później oczywiście jest reakcja, bo ciało człowieka musi reagować, żeby sytuacja została stworzona. A więc wibracje ego stwarzają całe sytuacje. Weźmy na przykład alkohol. Mogą być papierosy, albo obojętnie co, ale powiedzmy, weźmy alkohol. U człowieka tworzą się uczucia, myśli i różnego rodzaju zachowania. Człowiek zaczyna myśleć, że może, albo czuć, to nie gra roli, co następuje najpierw. Ważne jest, że zakończenie będzie to samo. Alkohol zostanie spożyty. Często zaczyna się to w różnych sytuacjach, albo człowiek jest sam, albo z kimś, to nie gra roli. Bo ego wibracje są bardzo inteligentne. Chcę to tak opisać, żeby to było dla wszystkich więcej wyraźne. I tak doprowadzą do sytuacji końcowej, która jest zaplanowana. A więc człowiek zaczyna czuć albo myśleć, że napiłby się czegoś, no i pije. Żeby człowiek coś wypił, to musi jego ciało konkretnie wziąć do ręki kieliszek i pić. Jeszcze przed tym musi być okazja, żeby zdobyć alkohol. Tu jest oczywiście cała sytuacja, którą stwarzają wibracje ego. Więc człowiek wypije jeden raz, drugi raz. Pomału, oczywiście wibracje ego stwarzają więcej i więcej sytuacji, które doprowadzają do picia. W tym samym czasie wibracje ego często, nie mówię zawsze, bo niektórzy ludzie mają mniej problemów, niektórzy więcej, to nie gra roli. Wibracje ego i tak stworzą sytuację, gdzie dojdzie do wypicia tego alkoholu i to będzie częstsze i częstsze. Dlatego, że wibracje ego stwarzają u tej danej osoby, wewnątrz niej, już budują tą swoją strukturę ego. Ona będzie się robiła silniejsza i silniejsza, wobec czego musi następować do częstszej i częstszej konsumpcji. Po pewnym czasie organizm, ciało człowieka fizycznie zaczyna być uzależnione. To już następują fizjologiczne potrzeby. Kiedy następują zmiany spowodowane pod wpływem negatywnej wibracji ego,
gdzie już ciało człowieka jest uzależnione od danej substancji, obojętnie co by to nie było. Bez spożycia tej substancji już człowiek zaczyna się fizycznie źle czuć. Jest już w nim skonstruowana silna struktura ego, która jest pewną całością myślenia, zachowania, uczuć i ona cały czas się wzmacnia. Więc u człowieka już później następuje taka reakcja z siebie, reaktion. W tej chwili nie znalazłam słowa po polsku i to znaczy, że to jest mechanizm obronny struktur ego, gdyż ja ujawniam ego struktury i ego często przeszkadza w tym ujawnianiu, gdyż ujawnianie struktur ego doprowadza do rozkładu struktur i wibracji ego u mnie, u Ciebie i u wszystkich ludzi. Więc po jakimś czasie następuje znowu mi ego przeszkadza, słyszysz, czujesz? Jeżeli Ty słyszysz, Ty czujesz, bo ja czuję, to już następuje rozkład struktury u Ciebie i u mnie. Po jakimś czasie jest człowiek już w tak zwanym nałogu, w którym ja byłam, w wielu. Obojętnie, co by to nie było. Ważne jest, żeby człowiek zrozumiał, że do wszystkiego jest powód, do każdego zachowania. Jeżeli powodu nie będzie, nastąpi zanik. Znowu mi ego przeszkadza, czuję. Ja o tym mówię, bo jak Ty poczujesz, Ty zauważysz, to następuje rozkład i osłabianie struktury u Ciebie i u mnie też, bo ego struktury są połączone ze wszystkimi. Więc ważne jest, żeby człowiek sobie uświadomił, że jest powód, że człowiek czuje potrzebę, że człowiek myśli, jak zdobyć daną substancję, co by to nie było. Ego tworzy wszystko, po prostu to jest jakby ktoś układał układankę. Czuje, myśli się pojawiają, jak to zdobyć? No trzeba coś kupić, prawda, jeżeli nie ma. Więc już myśli, jak kupić, gdzie kupić, jak zdobyć na to środki. I tym samym to uczucie, które jest spotęgowane, że czuje się potrzebę czegoś i później następuje do tej sytuacji, że człowiek kupuje coś, no i organizm oczywiście też jest w tym, znowu mnie przeszkadza, musi brać udział, bo człowiek coś spożywa, albo człowiek coś konkretnie bierze do ręki i pije, jeżeli to jest alkohol, albo narkotyki zażywa i przygotowuje je, albo pali papierosa, albo kupił sobie masę destruktywnego jedzenia, które je. Więc to jest pewna układanka i cały organizm człowieka jest pod wpływem tych wibracji ego. I wszystko dąży do wzmocnienia cały czas tej ego struktury. Oczywiście to powoduje cierpienie u człowieka, który jest w nałogu, oraz wszystkich najbliższych, całej rodziny. Następuje później jako efekt tego, pojawiają się oczywiście choroby fizyczne różnego rodzaju, które są powiązane z danym nałogiem. Ja dam taki przykład. Jeżeli masz w kuchni malutką myszkę, która je Twoje jedzenie, to możesz kupić masę nowego jedzenia. Ale jeżeli myszka w kuchni jest, to ona będzie je jadła. Ale jeżeli myszkę z kuchni usuniesz, to możesz mieć jedzenie i nikt jego nie zje. Jeżeli jest w Tobie powód, którym są wibracje ego i struktura ego, co powodują, że Ty myślisz, czujesz, używasz, co by to nie było, coś, co jest destruktywne, dla Twojego organizmu, to będziesz to musieć robić, dopóki jest powód. Natomiast jak nie będzie powodu, a nie będzie niedługo, bo już słuchasz tego wideo, i jak się słucha, już następuje rozkład i osłabianie struktury ego. Jak nie będzie, to jest proces. Po jakimś czasie
jak nie będzie powodu, to nie będziesz czuć żadnej potrzeby, żadnych uczuć nie będzie, które by powodowały, że ty chcesz w ogóle używać ten środek. Nie będzie u ciebie myśli, jak jego zdobyć, że w ogóle chcesz jego zdobyć. No i oczywiście organizm nie będzie wykonywał tych czynności, które robił, jak na przykład brać do ręki kieliszek z alkoholem, czy papierosy, czy co by to nie było. Więc to jest jedna całość. Proces rozkładu struktury ego, która jest nałogiem u ciebie, już się toczy. Zauważ. Ja wymieniłam tu takie bardzo silne nałogi, ale ja sądzę, że każdy człowiek ma jakiś nałóg. To może być nawet za dużo trenowania, za duże patrzenia na telewizji. Uświadomij sobie, spójrz na swoje życie, na swoje myśli, na swoje zachowanie. Co się dzieje w twoim życiu? A uświadomisz sobie tą strukturę ego. Dopóki ona jest ukryta, może przeżyć. Jak sobie uświadomisz, co to jest, to mogą być nawet drobne rzeczy, bo to cały czas rośnie, robi się silniejsze i działa na całe twoje życie. Każdy nauk działa na całe życie człowieka, na pracę, relacje, ekonomię, zdrowie, na wszystko, więc uświadom sobie, co jest we mnie. Ja nie mam może tych dużych nałogów, ale u każdego, ja sądzę, że u każdego jest coś. Jak sobie to uświadomisz, ego struktura już będzie ulegać osłabieniu, bo ego nie przeżyje ujawniania. Wszystkiego najlepszego, miłego dnia. To, co najlepsze, wszystko przed tobą.